Nigo bagendererete korua ebirengererio biabo igoro ye chimbwa chimbe echio chiabeire chikororekana ase korwa ase ensemo y'aborokigwa be chisukuru anene mono chingaki omorero obeire kogosamba chinyomba chi'oboraro ase chisukuru gete. Bagosanga nabararia rituko ria rero nigo baboririe abaibori babwaterane naborokia amo neserekali yonsi erikwenekia buna chimbwa chi'abana nkoba chire chingiya chi'amagenderero yankio. Aya nigo agoikerana chingaki ebikorwa ebio korwa ase aborokigwa Biaonchokire naende koba omosigo omorito ase omoibori. Inche ase amarieta nkorokwa Jared Arisa, omwana bw'amaete buna Romoti, Romoti nomooni bw'ebitabu kebirigo Romoti Bookshop. Inche buna Romoti naende omwanasiasa okoboria obo MCA bwa Bonyamatuta Ward. Twarorire abana bagosamba chisukuru, twarorire abana bagokora ebinto bisiasinyire ecommunity. Tware gosaba iga, intwe abaibori, intwe abagambi, intwe ecommunity, mware gwancha toiche amo, abalimu tobwaterane erinde tokonye abana aba baito mbaetanie ekerengo. Naende ekero okorigereria buya eround eye, ekero buna inche ekero ngaki nasometwe, nare gochinigwa akabogo. Engaki eria barusetie ebibogo ase chisukuru, nero yamenchangerire mono abana baito baenenire ase engencho y'ebinto bagokora. Yare tware gosaba eserekari ase ogwancha kw'eserekari eiranie akabogo karia abana bachonigwe, gatware rigoso ochonigwe, gachonigwe igo omwana nkwobo are. Inche momanye Livingstone, gose Mabukana rimanyekanete, omochief o West Mugirango Location. Igo ntagete gokwanera abana ebinto ebi bagokora nabo nabo bagosaria engaki yabo. Omonto osatetie amatemo ere aganyete engaki eke abare bachie gokora. Engaki eye bagosaria bagocha nka naende bagochia abutambo gose mara kabere omwaka, nabo babwate asara. Onye bagwancha tiga abande esukuru oyo okoenda esukuru nonye ogosoma are asome ogosoma gwoka, achie gokora amatemu eche ache komokonya. Omwana ekero are esukuru agokagera ng'a masomo takomokorera onye kende lakini ekero gwachire isiko, nari ogocha komanya na ogosoma kwago gwasomete, nkwabwate engencho ekero kwanyorire egasi. Ase erieta n'Evans Aming'a Nyairo. Ase amang'ana aya asarekerete nesauri igoro y'ebiboko bitari ase esukuru, na nonya ninka buna abaibori twatigire abana bachire nonye chinyasore basoire konywa chinyasore. Eyio nere eproblem ne discipline yago etaiyo bono ase abana. Bono buna omoibori, iga ere buya na inche manye omwana one buna akogenda esukuru ng'aki agenda naende ng'aki airana korwa esukuru na ne esabu.